بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى، معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárar uggwá muazzaz muhtaram báiye sual gorédde, jazahullahu khairan, uggwá maiyafua umra goríbolla giyé, maiyafua híba tawaf goríbar dorimanor mazé, tawafor dorimanor mazé háiz aigiyói maiyafua íbattú. Tin cokkor diyé, dui cokkor diyé, yáto fañs cokkor diyé, tawaf céc óibar age maiyafua íbattú háiz aiccé. Maiyafua íbaye tawaf furanor baade Sofa Morwar dorimanor mazé zaiyóre sa'i goijjé. Yar baade maiyafua íba górot aigiyói. Te ehón maiyafua íbaye ze háizor halotor mazé tawaf goijjé, íbar tawaf sóiyi óibo ki no óibo? Maiyafua íbattú ehón ki gorá foribó, zodi sóiyi no óito gile? Sual íbar juwab óilde, wabillahi tawfiq. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame háiz ola maiyafuaindor mutallek muttafak alai hádis amma formadde. Hádis íba Buhári Muslimor hádis, zette niki Ummul Muminin Aisha radiyallahu anha hójor eram bañdiyóre Mokka foóñsce, hójor Mokka foóñsiyóre baade tawaf Sofa goríbar agottú háiz aigiyói. Tawaf adde Sofa goríbar age háiz aigiyói. Héttor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú fusár gorédde, "Ya Rosulullah, ehón añí ki goittám?" Héttor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame juwab diyé de, "افعلي ما يفعل الحاج غير ألا تطوفي بالبيت حتى تطهري." Háji ókkole zendilla zendilla gorér, héndilla héndilla goró, kintu Baitullare tawaf no goríba, zetodin mula fak no, hétodin foijjonto. Tóile hájilla buli ze honó uggwá háiz ola maiyafuaye eram bañdé dóito gile háizor halotor mazé eram bañdon nan jaiz. Héndilla eram bañdiyóre baade háiz aiccé dóito gile maiyafua íbar eram fased no óibo. Íba ódode hój gorí faribó, umrar eram bañdé dóito gile umra yó gorí faribó, kintu tawaf zibá asé íba gorí no faribó. Tawaf zibá asé íba háizor halotor mazé gorí no faribó. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Ummul Muminin Aisha radiyallahu anhare hoódde ki, hoódde háizor halotor mazé tawaf gorí no faribá, zetodin mula fak no, hétodin mula tawaf no goríba. Te hé etebare maiyafua íbattú, maiyafua íbaye ze uggwá tawaf goijjé, háiz aiyónor baade yó tawafore fura goijjé, maiyafua íbar tawaf ki no, sóiyi no. Ar háizor halotor mazé tawaf gorón nan najaiz ó, tawaf goródde óito gile sóiyi yó no óibo. Maiyafuar tawaf zodi sóiyi no de óito gile, maiyafua íba ehóno ehéramor halotor mazé asé. Maiyafua íbattú fak óile mottor aiyóre tawaf ó gorá foribó, tawafor baade Sofa Morwar dorimanor mazé sa'i yó gorá foribó. Toi foóila ze uggwá Sofa Morwar dorimanor mazé sa'i goijjé, sa'i híba sóiyi no óibo, kella sa'i híba tawafor agottú óiye de tolla bóliyoré. Kella umrar mazé tawaf adde Sofa Morwar dorimanor mazé ze sa'i asé, e dunú jinícor mazé tortib fa za foré. Te eçé tortibor hélaf óiye de tolla bóliyoré, maiyafualla bóli Sofa Morwar dorimanor mazé sa'i gorón nan háizor halotor mazé jaiz óileyó, sa'i ze uggwá goijjé híba, híbar etebar gorá no zaibó, kella maiyafua híbar tawaf sóiyi no de hétolla. Tawafor agottú sa'i ze uggwá goijjé híba tawafor agottú óiye de hétolla bóliyoré, híba sa'i híbar etebar gorá no zaibó. Hétolla bóli rajeh koul motafek, maiyafuattú foribó, sa'i yó gorí diya foribó. Yar baade maiyafuattú sul haçedde óite gile, héttar mazé maiyafua íba de asé ki ói zaibói, hálal ói zaibói. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.